Malawi Today. Ni programu inanso ya Gwede pompano pa Mibawa Television lero lachinayi pa 16 July mchaka chimenechi cha 2026 tindi nkhani zikulu ndi upempheni mukhale pamenepo tindi bambo Steve Kondwa Banda akuti iwe black box khala chete aphungu amenewa opposition kuza aphungu aboma kuza aphungu opposition kuti anaba black box ndi ndani mukuseka talk about black box khala chete so imani patsamira tukane bene so layeso okay sakubachula dzina sindikathe kudzoreri ndani koma amene akumuganizirayo bwezi nayisango yankha kuti noted umaziwa dzina ukamalikana limakukwera kwambiri anthu akamanena dzina mwachipongwe iwe kumaoneka kuti likukubowa likukukwitsa amalikokomesa chimafunika akamakunena kuti iwe ukuba black box iwe black box kachita umafunika kuyima kuti ineyo black box Mr. Speaker sir awu akuti chani so umagwetsa ulesa anthu acha kuti kodi uyu mmene akuyankhira umagwetsa ulesa amasiya koma kamaona kuti ukukwiya ukulusa ndiyeno amakhala kunena kuti TNA mpaka lichuke wina anongoyerowesa joke ya my people my people my football wangoimenya joke anthu asiya kuikamba ukona anapita kwina kuti my people my football how are you basi anthu azowa kuti basi angatengese so sangamveso kwawo so chinthu chija kuchivomereza akamakutengetsa kwatha kwake wafot so pano ineyo ukaimaso mujapo ile black box ndikulankhula mukuti chani basi zitha wagwisa ulesi koma chithaka kumasadzira ndio zoleka kuti ukuyalala adzamwacheta mapeza advantage olozaone mukamagemulane wina akakhala kuti game ija sanamveneyo kwawa waitenga ndikuyilowesa joko upeza kuti imata mosavuta ena ajaso zimakhala chani sizivutaso sizitanisi so koma apo ndi zaku parliament zimakhala azotengetsana zajani ife sili kumudziwa koma tikumongova makamera a parliament oso sakumaonesa so kuti kodi ndindani akunenayo ndi ndani koma ngati akuzizo akunenayo angoyima ineyo black box mkuti chani ologamo takesakale moli black box 1 basi ndameneyo basi zata atisazakambaso zilowa pa jokes basi zimatharu matundotera koma ukamasika anthu amazikokomeza zovuta kwambiri bambo Steve Kondwa Banda boma likuti kulibe ufumu otchedwa kalonga mdziko muno nkhani pena bayalala chiwiri ikupitirira unduna amaboma ang'ono unena kuti m'malamulo a dziko lino mulibe ufumu otchedwa kalonga paja anyakwa wasosola kudzitcha unena kuti pali nkhani imene tinayifotokoza kuti wote mfumu yachewa akatengera history iliyo imeneyo komano akuluakulu akunduna waza maboma ang'ono akunena kuti mdziko muno mulibe ufumu utiwo umenewowo otchedwa kalongawo mpaka dali pano so nawonso adachita msonkhano watu nkhani akuti anthu ena amene ali nawo against ufumu umene wadikire kaye bwalo la milandu kuti ligamule paja nkhani imeneyi yes ati musamapite pa social media komanso iwo saulimbana ndi galonga gawa kuti oti ubale wawo ndi wabwino komano akungodabwa kuti fachana achewa azipita ku Zambia pomwe ndi zotheka mdziko momwe muno pasi pa ufumu wawo iwowa kumachita zonse mdziko muno ati zoti ufumu suli mundandanda sizabodza komano ponena kuti ufumu superekedwa ndi anthu andale ati wachokera ku mtundu kwa basi mdziko muno chomwe timadziwa nchimenecho komano mwina chomwe chimachitika ngotsegula na maso pa mtundu ina lonse pamakhala parliament mmodzi simukhala parliament yomwe anthu amapereka ku tikapita alomwe ali ndi parliament mmodzi sungakhala parliament zasatheka and boma limakhala kudziwa lamuvomereza lamuyika pa ndandanda munthu ameneyo mukapita ku angoni maseko ndi parliament angoni unteto nawonso amakhaso kuti aliso ndi parliament wawo chimodzimodzi achewa parliament fumu yayikulu yachewa kumalayo nda fumu alundu
zomwe zili m'malamulo zomwe zilipo. So kafotokoza ukayikumba bwinobwino history anthu ena akumanena kuti ufumuwo udali wa ankolo awo nde atakula agulupu kumeneko pasi pafuma akhombedza ndeno atakula adagwirizisa uli abagwirizirana so adapita kwa akhombedza kukapempha usapoti yeye komano maboma unduna maboma ang'ono udakana ponena kuti inu muli pakati uku kuli akhombedza uku kuli amwanza malo anga ang'ono simukakhale saboti yeye sana kwezede kufika pa yes ali dakali pomwe pacha pa unyakwa wa pacha ndende chifake nkhani zino poti ndi zambiri history ndi ambiri izo ndi information ina wapoti zili ku court zili kuti timva kutsogoloku koma mmene zili boma lonena kuti pakadali panopa malamulo mulibe eti mtunduno somakhali paramount mmozi so paramount wache wa dziko nafumu alundu ndi mmene zikuyeneka zikhalire pakati pa komano muna kambapo kuti andale asalowerere nkhani ndi andale nkhani ndi andale fa pamamveka so kuti pala andale ena amene amayimbira foni mafumu ena kumaopseza kunena kuti mukwenda mumpange support uyu mukupanda kumpanga support uyu muchosedwa ufumu so afumu ena akupanga support zinthu fa cha mantha kumaso sangala nkhuli maona kuopa chifukwa machita kuuzidwa kuti mukwenda mumpange support uyu kuti zinthu zitheke mukapanda bobo ufumu anu kuleka athenake pasi pa mtima chilungama kuchidziwa koma chifukwa chokuti akufuna kunena kuti akuopa anthu ena akandale so zonsezi muongololetsapo zovuta pandale muongololetsapo mtundu pandale zimasokonekera faketi mapempha kuti mdziko muno zazafike pa maiko ena mtundu sikuena kuwukirana koma kuena kumanga chimodzi fumu ndiyofunika kwambiri mdziko muno koma mafumu asamakangane pa ufumu pasamakhale kukanganirana tisagawe mtundu zimene zija zimasokoneza chitukuko komanso mtendere wa dziko maona so that's why timapempha kuti nkhani iyi amene osakukhuzidwa akambirane koma andale asapangidwe involve sizofunika so kupita ku court ndi mtundu modzi osadachoka kumodzi kukambira kuti ateni bwanji zinthu ziti zikambe outside court kodi zinakhala bwanji zikutere chifukwa chani tikuyenera kubwerera ku 1860 mene zinalili chifukwa chani tikuyenera kutere chifukwa chani zikhoza kuthandiza koma palibepo kuti tilozane kuti uyu ngolakwa uyu ngosalakwa sitili pano kutero koma tikuyenera kuti timange dziko la Malawi limodzi foti mafumu amakhala ndi anthu koma mwina jera nkumakhala kuti anzathu omalandira katundu kukachitika misonkhano ya chikhalidwe chimakhala ndi chimene chocho kalekale tuzokanganirana nkhani ya maufumu zokudalibe kulibe swahala pajambo na kulibeso maulemelero ena ndi ena zidali zabwinobwino zidali zabwinobwino komano mikangano yonseyi amasokoneza anthu andale ndi pamene pali chani pali vuto lalikulu ndi anthu andale eto mainasiwo zose kuti dziko lino mainasi munthu andale zonse zoyenda bwinobwino fama udali kusokonekera kwa zinthu kuba kwa zinthu ndi munthu andale amakhala kuseka because anthu ena kufuna kuti apange achieve chinthu chawo china chake ndafuna kudzera kwa mafumu funa kudzera kwa mtundu wako fakiri mati ndale musazilowetse ku mtundu mukazilowetsa ku mtundu zizakhala ngati za maiko ena fa maiko ena aukirana chifukwa andale analowerera ku mtundu ndikuyamba kugawa mitundu ija ndikuyamba kumenyana yokha zikatero zimafalikira dziko lonse zomwe tisakufuna dziko muno sitifuna kuti zichitike chabwino bambo Steve Kondwa Banda tione nkhani yotsatira mabungwe ena omwe si aboma akukangana titero against each other ma CSOs ena amenewo udziwa mabungwe omwe si aboma mzaka za mbuyo ndi amene amakhala kulankhulira Malawi kupatula media chinasosala milomo anthu amadalira kunena kuti kumaona chinthu kuti apa boma likulakwitsa opposition ikulakwitsa ndi kulankhula kuti zikuyenda zikhale motere anali amabungwe omwe si aboma kwambiri even maiko akunjawo amadalira amakalemba kalata kwalembera azungu kunena kuti kumawi kuno pali kupondereza kwa ufulu azungu amamvera zinthu zimachitika oloboma amati akanena kuti CSO ina yake yalankhula boma limadzowa kuti apa tikuyenera titani tichitepo kanthu koma
chomwe chinachitika pano anthu anagawanika chifukwa cha jera. Jera ndale. Kuyambira zaka za mbuyo paoneka mabungwe amene akuoneka kuti ali affiliated. Kuchita kuoneka kuti awa kuna malinga abungwe koma akufuna kupindula. Ponena izizi akufuna awa akadzalowa adzapindule. Nimene zatani zakhalira. Munaona pa nthawi yomwe anthu ankamenyera ufulu ankayenda m'misewu. Anazatutumuka kunena kuti anthu ena amatitsogolerachi kuti zikaenda musewu apitapita m'mayembasi. Munaona zimene ziyazana kani zinthu zopindula adasiya kutani kukhulupirira. Mukaona pano mabungwe ambiri ali pano andale alowerera agawo. Maona mupite ku mabungwe ena atengerana ku khoti iya mpando mene mongo sipasa sumatuza mpando mene ulibe account mpando mene mongo lemba ma statement aboza bungwe limene lili tikuyenera kuti tose zomwe ndagwizana zipanga pamoza zili ku khoti kumenyana ukauka akati mphamvu zimakhauti zatha kuti alankhule chinthu ola azungu kunjako ola mabungwe sanasiyana sangamvere. Mubwera kuno mupeza kuti amene akulamulira amene ali ku opposition aliso ni mabungwe yawo enda kupanga fund mabungwe amene acha kupeza kuti wina akubwera olo kuchipani chimodzi wina ali ni mabungwe yake wina akubwera akumpatsa wina takadzudzule chako wina kuchipani komweko akutenga ndalama tapita mukabhakira chako ndikulamba kumamenyanisa chani amabungwe ambiri usikoza makhala personal gains awo ambiri akunamizira ngati nda mabungwe koma ali ndi cholinga kuti alipirira fizi patauni papeze ndalama yokaenda ndi magirlfriend apeze magalimoto abwino alowerera kudzipani kumakhanga ndi maspokesman achipana siya ukangala akwapatsa ndalama mabungwe ndikumala nkhulira nkhani akatangali nkhani ya ichi chirest house ichi sinjikuenda bwino wina akubwera kusachikira kumbuyo iyayi palibepo cholakwika wakuti asabwere chakuti koma chinthu chothandiza Malawi kwambiri. Mukuona so zomwe mukuchita mabungwe amene si aboma amene amakuziwa ndi mamenyera ufulu magawidwa ndi anthu andale fa chajera tikuze pano ndi jera musamaona akamapita pamene pajapa ngada ukakamba kuseliko nakuzana kuti akamakamba zinthu zaze kuseliko akamamwikira munthu kumbuyo kuseliko kuli munthu amene watuma koma zimene zozo muchita lero koma mawa anthu sasa kukhulupirira misoni anthu sasa kukhulupirira misoni kadi tilekeze ajawa adapita ku embassy aja nthawe imeneyi panopanga bwere kumanena kuti ndikumenyera fulo mala alipanga mvere adabwera kuti pano pamene boma lidasita chebwino azita palibe anganene kuti ndabitsa bungo la adamverenda inusa amene muli pano muchita kuonetseratu kuti wina against zake chifukwa cha jera chifukwa chokuti watumidwa wina akafusafuso mbona moti ayankhe nawo kubwera bungwe nakati tikamuyankhe ndife sizi kuyenera kukhala mwandu ndotero apapa ndekuti amalawi mwasiya pambalambanda ata amenyera ufulu amalawi ndi ndani ngati mwayamba kulimbana nokhanokha ngati andale amba kugwiritsani ntchito andale malo momenyana okhaokha akukutumani inuyo ino kumakamenyana nokhanokha kodi amati alankhulire amalawi kuti mawa amadze kulibe ndi ndani ndoti zingokhala basi olo mutanena kuti tiyeni kusewu chakusiku tisangalatsa anthu adza kutsatirani anthu akana ati ulendo anena zopindulitsa okha zomvetsa chisoni tiye tisamanyozani pagulu fuwa choti munthu wandale watipatsa ndalama mtumba mwathu muli ndalama akuluakulu ndalama imadanitsa tisanyozani chifukwa cha ndalama tisanyozani koma tione kuti dziko lathu chabwino chimwe chifunika anthu ndi chani mawa lero mulankhula koma mawa ni tsiku lina programu ya gwede mtsiku la lero lachinayi nkhani zikulu nzomwe mukuzimvazo apatipitirire bambo Steve Kondwa Banda mayi amene anakhululukidwa pa mlandu kuti akukhuzidwa kuti anapha nawo amenewa anthu aku China makanzika za ku China khoti lalamula kuti amangidweso pa mlandu kudachitika nkhani kwa njewa nzika ziwiri za ku China zidaphedwa ndipo panali anthu 8 amene ankaganiziridwa kunali I think mlandu wakuba kumeneko ndi mlandu ukulowa dzulo nkhoti bizoti mbali ya boma itabwera kumanena kuti dzina limodzi tichonse oganiziridwa namba 8 chifukwa chokuti munthu uyu adakhululukidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino amene amakhululukira anthu ndi khoti lidadabwa kunena kuti munthu uyu president amakhululukidwa munthu amene wapezeka olakwa wagamulidwa not amene akuganiziridwa ndi khoti kulilongwera nena kuti Precious Billiard abwererenso pa mlandu koma makhoti akwiya ulendo
chilungamo ndizamikira kwambiri makota kamachita chilungamo akamapanga zinthu za chilungamo tinakamba nkhani yokhuza so dakada kutetsa mlandu wa ICP uja apaso zikuita kukhala mandududo nde makota tisamango wadzudzula chakuti komanso amafuna chinthu china kuti chilungamo chioneke ada mwazi wa anthu umoyo wathu udapita kwambiri ndi achira uneneratu unati mtsogoleri wa dziko lino so chomwe chimachitike mtsogoleri uja samadziwa mtsogoleri uja amangotha kungonena kuti mukhululukire anthu 20 malinga limene malamulo alili kuti anthu akhale otere so mayina amakhala sakuwadziwa komano zimene zimachitika kotenga mayina ndikochitika mayina maona kumeneko ndikomwe kumakhala zinthu zosiyanasiyana faka anthu amadabwa kuti kodi izi zikutani so khoti lanena kuti Precious Billiard abwererenso pa mlandu uti umenewo chifukwa kuti mtsogoleri wa dziko lino amayenera akhululukire munthu amene apeze kolakwa osati amene akutani akuganizidwa mlandu umene sunakambidwe ndithutu zovutirapo chabwino bambo Steve Kondwa Banda nkhani ya El Nino imene mukuiona bwanji anthu enatu atha kupindulapo tidayikamba koma I think mina tinene kuti kodi anthu akumafunsafunso lina kuti mmene mwakambe zoti chilalamo ndekuti bomaso lichite nkhani ja yasabuside pamenepo sititaya fetelezayo ndi funso labwino kwambiri so sikuti amakhuza dziko lonse sikuti ndoti dziko lonse limakhuzidwa pamakhala maboma angapo kuzokhala maboma 11 kuzokhala maboma 12 kuzokhala maboma awiri so chomwe lingachite boma ndoti likungoyenera kuti lione kuti lipange focus kwambiri ku maboma amene sakhudzidwa omwe akuoneka ngati mvula ikhoza kugwako chifukwa simungampatse munthu fetereza kuli dzuwa lokhalokha ndekuti tikuononga chuma cha dziko so kumaboma ukuku komwe tikuona kuti kukhuzidwa chilalako tikhozopeza njira ina yokuti anthu aja tidzapulumutsire koma pakuti anthu ena amafuna kudyapo amafuna kulemererapo zimene zisangaone afuna kuti aliyense akhale naye koma tikunde kuti tikutaya chuma mwanimvetsetsa pamene chifukwa sitingamadziwe kuti ku Blantyre kuno ati mvula igwa movuta kwambiri ndi sitingamatenge fetereza ole nkwagawirana koma tikuyenda kuti tipeze njira yonena kuti kodi anthu aku Blantyre aja pamene kuli kugwa chilala tiapange support bwanji ndama manager tipeze njira zoti tikapeze zinthu tiapange support tasazavudike komano kumadera komwe tikudziwa kuti uku kumvula ikuoneka kuti igwa bwino komwe kuja kuti apatse fetereza chifukwa akalima kukolola bwino adzathandizanso kupereka komwe kuli anthu ajani achilalako ndipene tikuenda kutani kupangira zinthu koma zomwe ndikunenazi sangamve chifukwa chokuti pali commission yake aje apo pali transport yake kuti ikatenge audio ndi achukire ena alemererapo maplana nyumba wayamba kale koma ndikamba ndizona fatingotaya koma tipeze njira zonena kuti madera mwana khozidwe ndi chilalawo sitikuyenera kuti tipeze njira zina usati titenge fetereza tikupatsa munthu akatayi koma tipeze njira kuti imuthandize kuti kodi chilalacho chikazabwera chimanga tingapange bwanji kuti akhale nacho fetereza tipange focus kumene kuli kutagwevula komanso ndakamba kale kuti dziko muno munthu ali mamegafamu angapo tikhozo kamba na maja atilimire chimanga kafetereza subsidy moja kwapatsa kuti muzatigulitseko kamtengo komverera kabwino kuti chimanga chidzakhale kwa dimake chidzafikire nalese chifukwa ngazitakhudze ku Zambia idzanira chimanga chathu sidi kutulutsa ku Mozambique idzanira chimanga chathu sidi kugulitsa tidzathawira kuti ne plan yo ndi pano fakano takamatuza kuti tizipanga malilime iya ipempherani ambuye atigotsere mvula iyayi izi zichitika olo tipange malilime koma zichitika koma fundo ndonde kuti bomalo likupanga chani kuti zinthuzo anthu asizavutike planning Ministry of Agriculture ndithuto chilala chilipo ero nino ikhudza olo tikasale kudya kuphiri pebati makamba chilungamo olo tikasale kudya olo tikadzimenye pa mtima koma zizichitika tiweneka kukonzekera tizuzana po chilungamo fanira kamakhala chikhulupiriro china chabodzaso chikhulupiriro chofunika koma Mulungu amanthandiza munthu amene akuzithandiza yekha chifukwa simungapite kumanga kakhala kuphiri kumangochezera kuphiri palibe chomwe mukuchita choti kuthandiza pesa chakudya nkomanena kuti basi mene tapempheramo ndekuti chimanga chigwa kumwamba chilala chikafika kulibe tizuzana po chilungamo chikhulupiriro chabwino
koma Mulungu amathandiza munthu ozithandiza yekha. Kwambiri. Yeah. Ndikube ndi mawu amenewo mwasanzira mtsiku la lero. Ndithu. Tathokoza Bambo Steve Kondobanda.